Rua ri tukare assembly ya Meru, na ara assembly ya Meru e correct anomaly iria irabwithitwe ni kiama kia PNU. Nontu riria kiama kia PNU kiandikite barua ya uturuta kamitine cionthe, ni against the County Governments Act. Na County Governments Act nio nene zaidi sheria ibwithitwe national, iria apply Kenya yonthe. County Government Act section 14 subsection 4 nio baraunite, na uria mbuba kuuga ni ati Bwana Ayubu Bundi uria i minority leader na ku mislead kiama kia PNU nontu bwa kwithira ena stress ciawe cia siasa, akenda kuthwania no ekire bangi stress cia siasa. Bwana Ayubu, kinya ukethira no ina nukurwa ndwa ciaku, ukenda bangi bakugwatia ndwa ciaku. Rwa ndwa ciaku wengwa, uni ndathurire ni antu ba Kangeta, uthurwe ni antu ba Buthuguchi Central. No kwithirwa kuremwa ni antu ba Buthuguchi Central, ithwanirie wengwa nontu ndiona yako utikuthwania bwea nontu uria nkwigua nuwita ukiuga ukiromba iti kia deputy governor, utio iti kia deputy governor kiarombwa. I muntu uria ukuromba governor niwe wa appoint deputy governor. So wethira nukuromba iti, romba iti biria bi katibene biria bibati kurombwa. Romba inya women rep. Wethira nukwona niwe ukubwirira. Iti ibi bingi biria bibati kurombwa ni MCA, women rep, governor, senator, president. Romba biu, lakini utwira nukuromba kiti kia deputy governor, ko karaka ukuthuka akiri. So Bwana Ayubu, ureke ku mislead kiama kia PNU, na baatu tuthuri na kiama kia PNU, itwitikiritue kurutania ngui na ngavana o Jubilee. Nontu kinya uri party leader wa PNU, kinya waruta ngui na president o Jubilee. So utitu intimidate in any way. Na baatu tukendelea kurutania ngui na ngavana wa Meru, Kiraitu Murungi, tutethie Ameru mwanka ntuku iria ikuringa kura yakinya, Ameru bone ngui iria turutirite. Lakini utitu intimidate kenda tureta ndwa turemwe ikurutira antu betu ngui. No mwanka turutire antu betu ngui, na no mwanka tugwatane na ngavana wa Meru, Kiraitu Murungi, kenda tutethie antu ba Meru.